Kheroni along auto rickshaw kachetong pen ajok bang throk areng ahu kesonang. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Jirikindeng Road mate Jirikindeng atovar along ahir ingtang rak pen auto rickshaw kachetong pen ajok bang throk areng ahu kesonang. Lasonsi bang throk areng ahu keso atum amen Arda Ingleng, arta ningkan 45, Mirjir Teronpi, arta ningkan 2, Sermalir Tokbipi ningkan 4, Akash Ingti, arta ningkan 29, Neha Sangma, arta ningkan 5, lapen Monjir Kropi, arta ningkan 26. Birta keripdun long ateng ke Don Bosco School class chekat-et pen ahem kachedam bom ahut auto humni hin hin pen kevang kedam apor ahut sitame angbong Don Bosco School student hatdun pen ajoksi oso aphan keraidun ajoine auto humni chetong nangkok lapen bang throk areng ahu sonanglo. Lapen ke parents atum nangkachingthumdunde aphrang oso aphan haladak thanbang atum langdunde mate warden atum kelangdun kepangkre ajoksi lapuson damjuilo pusi parents guardian atum aphan akoi pipon. Lapen keso atum aphan tongsekot pensi kelangponji aphan pura Kheroni Model Hospital anponlo. Sitame labangso hospital alongsi kelangji aphan avarsai komhek pen ajok doctor pen lamthe nangpaklangdun Diphu ansi refer pidetlo pusi pherangke athengno lamthe nangpaklangdun. Kheroni pen Sarhon Teron report, News Headlines 24/7. Nanglitum pherangke ahin pen nangkapangri thek apot. Lasi neli kathekdun long an aputhak abangke neli ta jasemet kecheng pen abangke thekdun longle puvoiphit sitame ladak neli ta accident adim along abang dunlo. Ladak abangke auto sitame achet asonsi theklonglo kachetong, mane over speed asonsi neli pudamji. Lasi madu akorte atum sitame labangso auto kevek, non kevek bom, kevek bom abangphu korte atum do-an sitame mane la-an mane kapachat o-edetji lapen pini abangke kopai kelangno pini Don Bosco along class KG 1 to KG 2 atum pini class over det pen alanglitum sitame hem kachepon ahut labangso inut Don Bosco a-student a-oso abang auto aphrang hatdun pet amatsi auto abang sitame labangso a-oso aphan kesepji aphan kabor-i amatsi auto abang side le chepek pusitame hala ihin abang padunjui amat kachetong abang ahir ingtang raklo. Lasi lapuson abangke puphedet nangji pu abangsi neli ta choningri ingtung, kadokave auto kevek akorte atum aphan sitame mane kechat o-e pin pen non ephrang kevangjilang sitame me-et mesen nangji lapen ingsamjin pen itum hem chelever nangji pu matha pen. Lasi alanglitum sitame pachat o-edet nangji pusi neli choningri ingtung. Lapen kechengsi kachoningri ingtung abangke ilitum ladak Kheroni Don Bosco School of Father aphan sitame choningri ingtung. Alangli student lo apotsi alangli ahin pen kopine ason bak akerap do nangji pusi neli ahin pen. Puvoiphit sitame neli sitame ning duklo pini ason aghotona kepon nangke. A-osomar abangke pudam par alam kalilo mane ajahak atum abangke inut a-oso abangke achethe anta thek vang un-e rem ason mane vangvedet ason ansi mo neli kechengsi ahut ketheklong. Tame laso abang, laso sitame neli sitame mekri buk buklo. Athema bangso oso kethe o ba kali, ningkan 2, ningkan 3 lapen ningkan 4 osomar. Lasi lason kepho nangke neli sitame ning dukpiklo. Lasi lason kepophedetji aphan sitame aphansi neli kadokave school kethondun ani marli lapen korte atum sitame ephrang kevangjilang abangke chelangdun chet nangji mate la emethang osomar aphan kepangkre kre pen kaike sitame ari che-ot chom pen kaita kethon kevan nangdun nangji pusi neli jasemet choningridun nangtung. Pini labangso Model Hospital pen ka-refer abangke Diphu Medical College along ansi refer lo pusi neli birta longdunlo lapen dak chingki longlo doctor aphan sitame. Dak kopi pulo, dak un-elo puta pulo, mate doctor avedet dak. Kalanglo mane lalo isi manghumeme alam abangke lalo number one ke dak jasemet pet abangke ilitum labangso West Karbi Anglong along pulo tangte ilitum la Kheroni Model Hospital ke kethenei lo. Puvoiphit sitame labangso a-medical along doctor kave lapen kelang kepangkre kisuman arni pen sitame ne arjulonglo, lasi lason kepangkre lapen doctor kave ajoksi ilitum pini ladak kelang undetji pu, undetji apotlo. Puvoiphit sitame un-edet abangke mesen a-doctor avedet apotlo, lapen mesen a-doctor do puvoiphit sitame dak Kheroni along abang nangtoitedet apotsi pini labangso akeso undet nangji apot ta un-e pini Diphu Medical College an refer pinangkok. Lasi jasemet neli choningri ingtung, akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli sitame non aphrang kevangjilang aphan abangke labangso Kheroni Medical, pini labangso Kheroni Model Hospital along sitame mesen mesen a-doctor atum aphan nangtoi pen labangso dak penang an akeso kelang ke-undetji aphan abangke alangli pen sai mesen mesen a-doctor nangtoi nangji pu choningrilo. Cholo ma. Cholo ma. Pini dak netum Kheroni auto station along netum auto la inghum Akash Ingti auto ko inghum pu Kheroni nat pen alangli hapu Langmepi dambom. Hapu pen ta inghum auto kimi non, kimi auto non herlang non ke naman nelitum along nang join dundelang. Ma non abang kai Inglengsango auto ko arjulong. Seta accident vek abang lasonlo je Don Bosco student isi, hala oso abang tovar nanghatpet amat hala Jirikindeng nathu pen kevang auto abang la oso aphan kabosai ajoine abangsi hala pu Langmepi kedamji auto aphansi patongdam nangkoklo. Athema laso oso aphan jongsi bosai se, auto aphan jongsi parodamde pulote oso ke jaga damsi thilo di ko-ansi pine do. Lasi netum auto association pen ta netum strictly condemn lo la Don Bosco a-father aphan ta non immediately laso effect abang enai je without guardian vangve ako ke oso ke lo nangnelo, ako auto private dak auto association under pensi school tip ta mari lasi la auto school kasuti apor ta ahut pen message nangpipe, ahut pen school kabon apor ta message nangpipe lasi netum immediately la father aphan request thulo je laso a-systematic abang klem daphrang nangji, pini ason aghotona abang mo aphi avedet nangji aphansi nelitum kachiningri thulo father aphan. Mane